Góðan daginn, Steingeir heiti ég og við ætlum að fara aðeins núna yfir uppsetningu í webbókhaldi sem þarf að vera til staðar fyrir innanúrsreikningsverslunina. Það sem við ætlum að fara yfir á þessu námskeiði er hvar við skilgreinum vinnuskýrsluna sem við viljum að fara með verkbókhaldsreikningunum, uppsetninguna á forðaspjaldinu og svo uppsetningu á verkspjaldi. Að fyrsta sem við skoðum hérna er að inn í RSM-kerfinu, það skilgreinum við hvaða vinnuskýrslu það er sem við viljum fá með hérna með reikningunum. Við förum hérna í RSM-grunnur og svo er það hérna undir sendingu rafrænna reikninga. Þar skilgreinum við númerið á vinnuskýrslunni. Flest allir eru að senda þessa skýrslu sem er hérna 10.811.000. En svo eru kannski einhver aðali sem eru með einhverja sjálfbyrtaskýrslu og þá þurfum við að setja númer á þeirri skýrslu þarna inn. Ef ekki er skilgreint neitt hérna, þá kemur hún ekki nein villimelding, en reikningarnir sendast þá án þess að sé vinnuskýrsla með. Ef við kíkjum núna inn á forðaspjaldið, þá er það hér sem við skilgreinum tekjufærsluna. Á hérna. Við erum hérna með sem dæmi forða sem eru sumamenn. Það sem þarf að vera til staðar svo sé hægt að nota forðan er að sjálfsögðu númerið. Það er tegundin, hvort að umræður þetta sé maður, tæki eða maður að tæki. Það er aðallega það sem við erum að horfa á í hérna verðbókaldinu. Við erum með grunnmælieiningu sem er yfirleitt alltaf klukkustundir. Og svo erum við með forðaflokk sem við tengjum hérna forða með. Verðið á forðanum er hægt að setja hérna undir verð og þá er hægt að skilgreina á manninum varðandi bæði, við getum verið með mismunandi taxta á hérna varðandi dagvinnu eða yfirvinnu og gildistíma verðsins. Ef það er hægt að þá er þetta betra að setja kannski verðið á forðaflokkin, meðan þegar kemur að því þá að hækka verðið, að þá er það, þarf maður ekki að fara inn á hvern veginn forða til að breyta verðinu, heldur hægt að breyta bara verðin á forðaflokknum. Til að skilgreina verðið á forðaflokkin, þá förum við hérna í ítarlegt og þaðan förum við í færsluleit og verð. Þá er hægt að skilgreina hérna verðið á forðaflokknum og gildistíma. Segjum þetta sem bara gildistími hérna frá 1.1.18. Getum sett inn kóta vinnutegundar ef við viljum. Eða sleppt í og svo setjum við inn einingaverðið. Það er mjög einfalt að hérna uppfæra verðin þegar þeim kemur. Við þurfum að tilgreina deildina fyrir forðan, inn á hvaða deild tekjurnar eru að koma. Við þurfum að tilgreina viðskiptareikningin og svo er það hérna almennu vörubókunarflokkurinn sem við þurfum að sækja inn og vask vörubókunarflokkurinn og það segir okkur inn á hvaða fjárhagslykil verið er að bóka tekjurnar. Þannig að við erum hérna að fara með almennu vörubókunarflokk 0971 og ef við förum í uppsetningun á honum, þá sjáum við hérna reikningssölu, kreditsölu og svo framvegis. Þetta eru þau atriði sem þurfa að vera til staðar á forðanum, svo hægt sé að nota hann. Ef við förum næst hérna inn í verkspjald, þá er ég með verkspjald hérna fyrir sem heitir bara ýmis vinna innan hús. Það sama hér til að við getum farið að nota verkspjaldið að þá þarf þetta að vera til númer. Það þarf að tengja hann við viðskiptumann inn á hvað viðskiptumann á hérna reikningurinn að færast. Þannig að við sækjum viðskiptumann hér og þar leiðandi kemur nafni sjálfkrafa. Staðan er yfirleitt bara pöntun. Við hérna, þannig að þá getum við bókað inn á verkið
Við veljum bókunarflokk verka og svo er mikilvægt að setja hérna inn viðskiptareikningin. Það er viðskiptareikningurinn fyrir viðskiptamenn hér og svo viðskiptareikningur Landrottins. Við erum að nota þessa hérna reiti, Lánadrottin og viðskiptareikningur Landrottins þegar við erum að búa til stýringarnar sjálfvirkt í RSM-kerfinu. Við veljum uppáskrifandan líka og ef við viljum festa uppáskrifanda á þetta verk og svo erum við einnig með hérna reikningsfærsla. Hérna er mikilvægt að það sé innan hús reikningsfærsla fyrir þessa innri reikninga sem við erum með. Ef við veljum stöðluð þá er þetta rauninni reikningar eða færslu sem við ætlum að rukka til þriðja aðila eða hérna reikningsfærsla nei og þá er þetta engin reikningu gerðir á reikningin. Svo hérna fyrir neðan erum við með reiti, gjaldalykill vinnu, tækis og vöru og þarna erum við að þá tilgreina inn á hvaða gjaldalykla við viljum að hérna reikningurinn færist á þegar við búum til innkaupareikningin. Og þetta erum við líka að nota fyrir sjálfvirku stýringarnar í RSM-kerfinu. Þannig að þegar við erum að búa til sjálfvirka stýringar þá kíkjum við eftir því hvaða gjaldalykla þetta á að fara inn á. Á sama hátt eins og við kíkjum einn eftir uppáskrifandanum og sækjum viðskiptareikning Landrottins og Landrottins sjálfum. Deildin einnig þurfum við að setja hérna inn á. Svo erum við með líka hérna aðra reiti sem önnur sveitafélag hafa verið að nota. Þá er þau með hérna mismunandi gjaldalykla eftir forðaflokknum hvort þetta sé hérna sumarstarfsmaður eða flokkstjóri í sumarvinnu. Þetta er svona þeir hlutir sem verða að vera til staðar á spjaldinu til að við getum látið sjálfvirku stýringuna ganga upp. Sum ykkar eru að nota verkhlutalínur og þá getum við farið hérna inn í verkhlutalínur verks og stofna þær. Og þá er líka hægt að hafa annan uppáskriftar aðila á hérna verkhlutalínunni og mögulega aðra deild ef þessir hérna krafist. Þannig að þegar við erum að búa til þessi sjálfvirku stýringar í RSM-kerfinu þá byrjar kerfið að kíkja fyrst inn hvort það sé einhverja stýringar á verkhlutalínu verks og ef ekki þá er tekið þetta sem er á spjaldi verksins. Svo þetta er í rauninni þá grunnurinn sem þarf að vera til staðar áður en þið geti farið að skrá í verkbók og myndað síðan sölureikninga og hérna innkaupareikninga út frá þessu. Til að sjá framhaldið þá langar mig að benda ykkur bara hérna á námskeið. Sem hefur verið gert hérna sem sýnir alfari ferilinn frá því að verkbókalínur eru skráðar í verkbók, sölureikningamyndar, þeir sendir í RSM og svo lesnir inn aftur í RSM-kerfið yfir uppáskriftakerfið. Þannig að til að sjá allt það feril þá hérna veljið þetta örnámskeið, íti hérna horfa örnámskeið og þá fáið framhaldið. Látum þetta duga að sinni. Þannig að ég taka bara fyrir mig og ef það er einhver spurningar þá endilega sendið fyrirspurn á sveita.vice.is eða á stengir.vice.is. Takk.